Ay, di magarabiyo, friends, nangrurag iti mangsusubaybay iti inuman. Ay magarabi bro. Naibagmat nga rabi kanya mga kapsat Ariel, episode 5 tayon. Dito Okay. programa. Okay. Bako na nga umadado ti followers ken Okay. viewers tayon iti Uh, social media. Kasakbay ti amin bro kat agyaman taman ti ko agyaman man dito mo iti Tianggi Ilocano ta dito intud nga ko t-shirt. So kanungay mo no na akta si ka di dapat mo ti ko size mo. Okay. XXL. So sakbay lang dati impokitan dati ti kamiseta. So thank you Tianggi Ilocano ay nati kabsat ng Amyanan Merck. So imatunan ni manager Derek Marcel F. Yabes ti manurat nga negosyante ng Ilocano. So thank you manager. Ita nga rabi kat daman sa baling guest tayo. Anak man iyam amo apo kat iso na tubo iti Puritak Pinili Ilocos Norte. Bugbugtong nga anak da Mr. Benjamin Rambaud ken Mrs. Evelyn Rambaud. Naggraduar with honors iti elementarya iti Don Marcos Memorial School, Pinili, Ilocos Norte. Valedictorian iti sekundarya iti Pinili Institute. Nagturpos iti BEd iti Mariano Marcos State University College of Education iti 1998. Maysa kadagiti 10 outstanding College of Education students iti panagturpos na. Inrugina ti Bachelor of Laws iti Mariano Marcos State University ngem addan nga intuloy na ti Master of Arts in Education, major in English Language and Literature iti Metlayang MMSU. Inyalat na ti umuna agungguna iti panagsurat iti Danew a pinaulwan na iti Shaktulakit Din nga intuyang ti Grafiel wenno Governor Roque Ablan Awards for Ilocos Literature iti 1993. Umuna agungguna iti panagsurat iti sarita nga intuyang ti Komisyon sa Wikang Pilipino wenno KWF. Babaen ti sarita na Gulgol. Nagsusurat iti sarita ken sarita parubing iti Banawag manipod iti 1993 aging ka iti agdama. Maysa a fellow iti 29th University of the Philippines National Writers Workshop iti Baguio City iti 1997. Ken delegado iti Tabuan Festival ng intuyang ti NCCA anaanga iti Clarkfield Pampanga iti 2012. Nagsursurat iti Modern Teacher ken Philippine Journal of Education. At darimwar a libro na napauluan iti Gulgul ken dumapay a sarita. Isu ti agdama a principal iti Badjo Elementary School Pinili Ilocos Norte. Gagayam kay kabsat padayaman tayong mangsangaili ito dato'y guest tayo ni Apo Eileen Rambaud. Yung pangarabim tanod. Yung pangarabim ma'am. Naibagarabi kadagiti doa ka guwapo itata ya lalo na Sir Rene. Anyway, nagawamo ko Sir Rene iti pasnaan mabait itihan ko palipatan ko na kasanchakis ko na Awan. Diyan ko liwa na digay. So kadagiti amin ang dingdingig iti day agundaway naibagarabi kadagiti kami kanasa. Wen ket ya bro sikat ti kwan ti umuna nga sulod kini Tanad Eileen. Wen dagiti nga question ket wala to inagana. Kuna dagiti ta dumakita burning question kana uno burning questions nagito yan. Yung nagana hamot siguro ta ito mo na nga sa lutsod kita kunatay kunagawd iti Biblia amin abanag ket nagrugi iti tiempo ti Genesis uno Genesis ket i-connect tayo mo iti kini Ma'am Eileen maysa nabangulan maysa nalaing mannaniw ket siguro napintas no ma-share na kadagiti viewers tayo ket tangarabino kasatno iso na nangrugi iti karera na iti sinurada kini Ma'am Eileen ma'am atoy medyo
pasegue lang niya. Idi episode 4 ni Ria Rebolledo ti Kwame guest me ket tatang napasaranuan manan ti nagana may saan laing nga fiksyonista mananiw pa iso nga nagana adu dagiti comments basa ti Facebook nga very lucky ka no ti inuman ada dagiti kaslakin niya yung agbalbalin na guest. So, kuna mat kita kasi talaga nagana very rich iti ti Ilocano literature. Kaya iso nga Ma'am Eileen, may siguro no maibigay mo Arabi no. Kasi no kayo nagrugi iti karera iti literary world. Sa no yo sinerret. Okay. Una ti amin katwa dahil ti karirigatan sa interview na padasa ko, naatadot aseng. Well, kasi dito kadagiti kakadwa tayo kamanurat kat mo no, when it comes to manurat kunam, kadaman lani kunam nangato ti panagkita da Isa nga, ada dita, da Apo Estela Guerrero, Apo, agpaiso nga dito umuna ang question kanya ket kasla tay ko muna dang everybody falls for the first time kung kunada anyway no kasano tayo nga nang rugi nga nagsurat babaen ti panagbasa-basa iti Banawag when I was in elementary takasano nga makasurat ka na omit iti nagyan ti ulom kasi kuma iso nga weekly iditi ko agplas bakit basitanad weekly iti Banawag iti ko So, ang pet, kat subsubaybayan mi, ti Banawag kasi nga, adata ni Apong Kles, kat siyempre, idolo mi met ni Apong Kles, kat makikita mi dito, kataga dito, di surutan mi di jay. So nga, nasurutak ti agbasa-basa iti Banawag, iti elementarya ak. Kat ada dagitay millennials tatan, when nohan nga nakaabot, iti bracket tayo humay ti Banawag. Kaya, Apo Estela Guerrero, I know you are here. Kat, adda ti kolom iti Banawag iti nga sarita para ubing numalagipyo ni Dr. Onofresio Ibarra kolom na di jay pag gusto pa iti ko dahil siniriban and then agkatawa tayo napuskul ti Banawag iti ko isang makaadik na pintas kaya tinaka-strike ang launa iti adda iti elementarya kat dahil sarita para ubing ni Dr. Ibarra nga ni Asyong Ken Tilibsong, kinangkit mo, panunod ko kayo lang. Ni Asyong Ken Tilibsong, kit pag gusto ti ubing, dagiti rhyming words. And then, mo niso na pwede ng surat day, na iba ni ti panunod ko, iso tinangrugrugyat. Isyang tricycle. Babae nga driver ti tricycle detoy. Kit ti pampanunutek, no, dagiti tricycle an ditoy, ayan mi, no dumano da ditoy puritak, saan da kayat nga gilugan, agsipod ta nalubo. Kada lasong-lasong, isang adda connection na ditoy, isyang tricycle, iti Asyong Ken Tilibsong, ni Apo Dr. Ibarra. Isang ako nakitkas lang mayat sa mga dito. Kas lang naarit, tiriknak. Ngayon, grade 6 ak idi Diyan ka mo, dagiti ka pang panunod. Kasi grade 6 ak idi ko Ngayon, pinadas ko, nakita ni Apong Kles, dito yung reget ko. Kasi tunggal agawid, malipod, ije Manila, di isang pet na kanya, idikit junk foods, yung jakayat. Pasarusunan na iti libro, kit kas lang ad-adda kayat ko jay libro, kas lang nakita na, kanya kas jay. Kit pinabuludan na iti typewriter. Basit alos. Amin yung agamo kinabong class kaya, alos Alos nga libro, alos typewriter. Nagsusurak na nag-type. And then, that was the time nga nagipatuloda. Kit ti uso idi, di pa nagipatulod, iti sinurat di ba nawag ket sobre selyado Ikaw iti selyo, di sobre pasurutan ta in case nga mali, isublida ka. Ket kaasi ni Apo Diyos na padasak, insubsubli niya Apo Johnny Hidalgo, digiti insusurat ko. Ken, kaanusan nga editor ni Apo Johnny. Kasi kan na iti comments iti babana. Ket ti pambungad na kadagiti agdadamo manurat very positive. Kuna na ket kumusta ti manurat nga ubing kasya iti siyempre ket yung feeling ket kas lang maitag ay terik nang isong talaga kas lakas jay That's why intuloy ko lat na tinagsurat
Itatan, inikanak iti libro ni Apo Kles, kasla may bayak sa dak radyo dito yun. Okay, inikanak iti libro, kapaket book iti Daniel, no malagipyo, dahil siya libro nga talibagok, kunana. Daan di dyan, talibagok, collection dagiti mananiw, ay sinurat dagiti Daniel. Ita, talibagok, yeah, that's it, isa dayta po. Napirpiren kanyak. Tinay tabis mas basaik idi ko. And then there was nga anunsyo iti Banawag that was 1991 yata eh. Nga adda pasalit iti Graafil, iti Governor Roque Ablan Awards for Ilocos Literature para student category iti panagsuratan ti Daniel. Isang binasak data talibagok ng awan tinauawatak nga ng Daniel. Pulos awan nauawatak. Ngem nagsuratak pinadas ko din naki-contest iti data. Injak yung pagarop itatan pinaulwak na ito gapo iti boy-boya nagtartaray ako ton. Ket ti tema na ket ko ti panagawan awan iti kuryente kadagiti awaway. Ken awan unay iti kuryente kadagiti away di during the time Marcos papayla data idi. Haan pa nga na ikan di kuryente. Ket kung kunak agbiagmet dagiti kuton iti uneg ti daga nga nakasipsip nget dagiti tulaket din tao kung kaslakas jay tinapanunot pidi. Iso nga ti paulo na dayjay ngin surat ko nga Daniel ket siyak tulaket din. Ay, ang kuninam nama nung first prize di jay. Ket dayjay ti kaunaan nga ipapangko iti universidad iti MMSU. Ket gapot ta mabasbasak iti nagnagan iti Ilocano writers iti Ilocos Norte. Injak impagarop nga maalamanok ti Pit Duldulaw. If you are here, manugpit. Ayan, oo. Jack impagarop, tinagwapong estudyante nga Daniel Nisperos, datos adda ini iti memesyo. Kita kami dyan. Iso nga kayat ko ni maglagib kasi nga ituyak nga ng rogroging. Another is tinakot to nga Joel Manuel, nga uncle ko. Adda na kapapanawa iti dyan. And then, tibangulan nga manurat nga ni Apo Elizabeth Raquel. Nakikita kami amin ijay. Ket agtang-tangaak agtang-tangaak launay kasjigayan tirik na ti mga bakit. Daily price ko iti Graafil iti panagsuratan ti Daniel. Ingatan ko iti baro nga typewriter tapno met na kanayan nga alos. Ket manipot idi nagsusurat nang iti type. Nagipat matuludak iti Banawag. Ket kareget na met isubdi-subdi kadi iti sinurat ko. Yung hanak latanga ng upay, agsipod ta, nag-continue sa latanga nagipagpatulod, and then inikanak man iti libro ni Apong Kles, iti libro ni Apo Ray Duque, iti Bagani Ubog. Ito siya, Bagani Ubog, ken nung kasano ti agsurat iti sarita. Binasbasak man digay nga example na, aging gana nga nagsurat ako, binasak ulit ay paborito nga asyong kenti libsong, kenti isyang tricycle, pinag-combine ko di jay. Impadas ko nga impatulod ijay Banawag. Kaasin ni Apo Diyos, nakita tinagan ko ijay Banawag. Keti title na, medyo muna nga sarita nga naipan ijay Banawag ket adamet puso ken riknak Apo kasaymet. Ket mas basahik manen, ang katawa kung makabasa ka di jay. But then, ang laking motivation sa isang agnay-ngayangay nga agbalin a writer, na makita mo itinagan mo kaya nasurat mo iti Banawag, kasi lang maitayok teriknam, isa nga naguyugoy teriknak. Isa nga income continuous ko iti nagipatpatulod iti Banawag. Ket di advice ni Apo Jan, day di Apo Jan iti dalgo ko na basa ti Biblia ko na Jack malipak ng DJ. Basa ti Biblia ko ni Apo Johnny. And then, kunana ni Apo Johnny, naglagi pem akang kanayon, kunana, agbasa, basa, na itatak, iti manunod ko. Ket nagbasbasa akman habang agbasbasa adda na doktalak, iti bagik, iti karerak, iti panagsuratan. Manipod kadagiti panagbasa-basa ket ti advice ni Apong Kles kanyak saan daeng nabasahen dagiti sinurat dagiti padam dagiti Ilocano manurat kunana. Agbasa kamet iti sinurat dagiti sabali dagiti adda iti lumaod English.
iso nga inikanak iti sample dagiti libro nga pagbasa-basaan manipod kadagiti sinurat dagiti Ingles. Ket nagbasa-basa ak ijay kadagiti libro da. Ken awan met igatang ko iti libro kasi nga awan ti kwarta kasya estudyante. Iso nga nagalalosak kadagiti libro ni Apo Lakay. Kunak mandaingin. Ken tinang rubrob iti riknak nga agsurat when I was in college, I adapt talaga iti college adda iti pagiwarnak ti kolegyo nga maawagan iti sirmata. Dito publication iti sirmata. Ket TSM ko di jay, ket syempre nag-major tayo iti English, ket adadalan di jay footnote to youth by Jose Garcia Villa, kung kanada. Visitation of the Gods, kung kanada di jay. The Necklace, kung kanada. How my brother Leon brought home a wife. Dagi siya iti naka-SS man tiriknak. Iti ko na iyo. Lalo, langaro din, nga professor ko ni Dr. Onofresia Ibarra. Aging nga, kadagiti nga gundaway, na adikak iti libro ni Daniel Steele. Nga isuti naka-alaak, nakabuludak, iti adong idea nga insusurat ko dito Banawag. Example, kaya nga binasbasak ket ada digitay sinurat ni Daniel Steele nga Bungalow 2. Daytay istorya dagitay artista iti Hollywood nga na-confine da amin iti bungalow ijay California. Ket kunak kung ay say bungalow kung kunak ini. Ket ipagpaganet ket ni Apokles nga naagsurat ka adda nakabinggas a kultura dagiti Ilocano iti sursuwaten. Ket no agpatakder ka iti bungalow ditoy away, nakadado ti ritual na. Iso nga day di dokad sa aran nga balay day di apong mi, hana kayat aparakrak. Taad da value, sentimental value kinkwana nga impatakder da kaday dililami. Ngim kayat dagiti anak na, nga mapatakderan met itinapintas abong galo nga konkreto. Ket dinawat ko day ti idea ni Daniel Steele, tapno suratek iti bunggalo. Iso day jay bunggalo. Another ket, mahiligak nga agbulbulot iti idea iti sabali nga manurat. Sa anak nga makasurat no sa anak nga agbasa nga umuna. Taurehan ko nga ipalpas ni jay libro no adda na panunod ko nga idea nga related iti experiences ko, related iti experiences iti gagayem ko when iti sabali. Makabuak iti sample nga short story. Nga rugi amin ti istorya. Awan ti maipalpas ko in one city or in 5 cities jay, nagdiket rugi amin. Another under that story is tay panakakadik kumanen iti Nobel ng sinurat ni John Grisham, ni Attorney John Grisham. Ado tinabulod ko kan John Grisham nang nangruna iti nobela na nga The Testament. Gapo iti The Testament nga nobela na, nasurat ko iti naipablaak ti Banawag ti Maudi Abilin. Dahiti awan ti maipatawid ni Lilong ko. Nga mana, dagiti anak na, nagsipod laing kamay sa blacksmith when may sa manalo. Nasurat ko di jay. Iti bendig dagiti Ilocano nga manurat, nabulod ko pa mahilig ak nga agbulod kini Uncle Joel Manuel. Example, iti plastic balon ni Apo Joel Manuel nga inulit-ulit ko binasa. Gapo iti plastic balon, nasurat ko iti umor iti Banawag asarita nga tikuragrag a kotse ni Uncle Ben. Ijay iti nakaalaak. Nagtaktakawak iti idea ni Apo Joel. Another ket tinakaw ko pa iti idea. I don't know if the right term ket agtakaw. No di kiti binulot ka din. Oo. Ni Apong Baket, ni Apo Estela Vizquera Guerrero. Nga nabayag ko nga inro daytoy. Ken ti ay ni Reverend nga nabayag ko nga nabasa ni Apo Aseng Tabag. Ito yung maudi nga short story iti Banawag. Ti maudi ang manang luwalo. Pinag-combine ko man inday jay. Okay. Ken ti ay ni Reverend nga naitilulang ko ket manang luwalo. Iso nga nasaksakar ko amin dagitoy. Iso nga agpaypaysok ken mamatiak. Iti ko na day ti Apo Johnny Hidalgo nga han ka pulos ang makasurat no saan ka nga agbasa-basa. Ket kanayong kalata nga agbasa-basa. Again, daytoy John Grisham nga pakaadadikak, A Painted House. Iso nga nasurat ko daytay dagiti nakautang. Daytoy ti tema na amin ijay Painted House ni John Grisham ket dagiti agkapkapas iti Arkansas Delta.
Agutang da, iti puunan da. Ket dito'y met pinili, ang sipod ta pa nagmumulat ti tabako, agutang dagiti Manalon, iti kapital, tapno laeng ag panagbiag ta, gapo iti panaggat, panagmula iti tabako, iso nga pinaulwak na ito dagiti nakautang. So, to sum it up, kadagiti nang rubrugyan, aging gana ito ta, tapno haan nga mapukaw, dahito SM mo, tinarget mo ang surat. Ang surat ka ta, idinal daw, uray haan mo kano nga malpas, kuna ni Apo John Hidalgo. Iso nga, there is a goodness kuna, nga, haan lang nga umanay, dagiti libro, dagiti manurat nga Ilocano, nga ilako datap no basayan, dagiti readers. Pero ada dapat iti conversation between the reader and the writer. Kasla ka da ito induman. Adda iti panagsisino katan ti ID kasi saan nga umunay iti libro nga gatgatangin tayo laeng kada kiti manurat kada kada Ariel Tabang. Kasano nga ma-appreciate ko ni ay Reverend laeng nga basbasa no hang ko makasarita ni atan ko Ariel personal. When uray video call isa nga dakkel ti akem ni manurat na dapat adda iti conversation da. Napateg iti conversation. Dita laeng apo. Okay, tanod. Thank you. Dati sumaroon nga sa lutsud ko kat medyo narugyam nga masungbatanen. Baka ada dagiti na mismo ya. No medyo nataanganan kat ang mga no may daka bisitain. Sa lutsud kat siyempre influences as in no anya dagiti although nagadumot dagiti nakamat mo itayen. Kas nakunak ang mga no dagiti hamo pinadakamat nang-inspirar rin ka. Wen, ado dati nang-inspirar ka niya, kag lalo no dahil gumil convention wen, may sarit, umuna amin kahit mga pagyamanan talaga, dakil ti influence na kanyak ni Apokles ng baod. Already na kayat nga mo nakamat tinagan na, taong tanak na ko mo nakamat tinagan na, mo metelasi. Ano kahit mo nakamat tinagan na, pero iti unag ti puso ken riknak, dahil ti nagiti gundaway nga agyamanak talaga tinitana. Kasi, di na ibaga nga agsuratak. Ngayon, kadagiti actions, pundon na iti libro, makamuak nga agpanunot no kasama ti aramidek kadagitoy. Dakil ti influence na kanya. Yan siguro, mamati ak, iti kang kanangin ibagbakan yak ni Uncle Joel, no? Iti agsarita kami nga. At dakin kan ko na nanipod pa, di na yanak ka. Adadaitan a gift, ken ka. Ang tartaray ka man, madayo ka man, no saan ko. Nakisa kasla ko mo, dahil tinang mo panood, kasla ko mo, dahil story di Bible, Daniel yata, dahil kinantiikan nga, ibaon ni Jesus nga mapa, nagkasaba, ijay ni Neve, kat di nakayat, kasla kasi ko ma. Pero sursurutin na katigang sa teo. When no, dahil kasasaad ni Merlin, iti the Knights of the Round Table ni King Arthur, nga King Arthur and Merlin are both, protector of Camelot, nga uray di nakayat, kat may isang embrace ni Merlin, no makarelate tayo kaday siya, apo, kasjay siguro, adda siguro iti dara, nagtartaray, iti may isang manurat. Thank you kini Apokles ng baod. And of course, ni Manong Johnny Hidalgo, ken dakkel, ipagyamanak ken akem, ti influensya, ti gumil. Tauray anang grupo ti pakikapengam, ti puon ket puon amin ket gumil. Kasi grade 6 sak, idi umuna at nga agatendar iti gumil. Ket iso nga pagyamanak ti influensya ni Apo Rudy Contillo ken Manong Juby Amorin, anang nga ewan kanya, when I was in grade 6, EJ Caril Teresa San Fernando La Union. Awan ubing siyak lang ti ubing iti gumil. Naging gana tatakit ubing at payo. Anyway, pagpakatawa lang niya. Dakil ti influensya ti gumil, iso nga haanak o madayo iti gumil. Dahito iti puon ken nga sangkang adaman iti organisasyon nga sa Bali nga makabuo kadagiti sa Bali nga manurat pero agsubligan to lata iti gumil kasi dito iti nangrobyam dito iti ramot mo dakil ti influensya na. Ket no ada dagiti convention iti gumil. Naka-adopt ti influensya dagiti manurat kas kanya kas kanya Manang Linda Bulong kadagiti nag-sense na. Agdingeg. Kang ronaan na amin, kadagiti Diyos ti alwad na. Imbaglaket kinta na abutak pa yung oseng. Na apinsya ni Hidalgo. Tauray hanap mga ni agmalmalen. Na iso tinakaigyan iti mikropono.
Nanghingi na itatipasnaan. At tingig ka nga, dingig, asipot naka-adok yung nakabakbak ng idea ni Apo Chan Hidalgo. And of course, manong Ariel Agkawili, sagot ng Ariel Agkawili. Kaya kita nagkaado nga ideas na, pero ni aging English kat hang kumauawatan, hindi pa naging English ni ako, Ariel Agkawili, during 90s na kita 90s or 80s yata, digichay. Nakadado ti influensya kanya, dagiti, manurat ni Ilocano, nangangaroon na convention, isang convention, kas lang, haan lang kumustahan idi no di ado dagiti pa nag-lecture. Kaya itutuloy tayo lang tati nagbasa-basa iti banawag o nagbasa-basa tayo iti sabsabadi. Natay ko na tayo all the experiences tayo, the influensya, dakil ti influensya di writers. Iti pada damet laing writers. Kasi iso na nga rin ti agkikin na awatan. Iso da ti addaan iti pudpud, agkakapada nga idea nga may isa lang ti torongenda. Iso nga, we are hoping adan ta command convention nga face-to-face, no, sabali lang ti panagkikinumustang the feeling di may isang writer, no, ag sinarak kayo ket kasi lang maadaan ka manen iti idea nga surate. Dagiti influences. Just again, bro, sigamat. When dadya ito influences sa tayo kaya wala una niya. So makita nga organic, very organic ni Eileen numainaig iti no sa na develop as may isang writer ta para kada iti viewers tayo iti tayo akti kuno ti disiplina ti literary criticism nga kung kunaan dagiti kritiko ti literatura ket kada dadya kung kunaan nga organic writer. Dati ket nagapo ti may isang Italian philosopher nga ni Gramsci kung kunaan na dadya organic kaya sa kita ti pudno nga adi potensyal ken kapasidad da nga mangbukel dagiti posibilidad ken daduma pay beyond dati nakikita tayo nga forma wano estilo ti konbensyon ket isuda iso nga patay agit nagkoking na kay kini adi i-share ni kapsa Thailand ti influences na. So basically kaslano ket antay 100% majority 60 to 70% ket Ilocano writers ti nagalalaan na niya. So very quality. Napintas unay nga nga naganan practice nga sabi ko matulad dagiti kakabsat nga manurat nga buybuyay ta. Katakot mapantayan natin may katalo nga sa lutsod. Kung nadagarod ket amin nga writers ket adda iti sarili da nga ritual wenno disiplina. Dahil duma mapandag kapi nga may maysada, dahil duma mapandag iti igid ti karayan wenno baybay nga siguro rekrektaan dati puloy ti angin nga nalambis santo dagiti nostalgic nga agmabiyag amin nga memories no kini ang Eileen kasano mat kapsat ti disiplina mo no ritual mo. Isang panuot ko nga ritual ko depende kanya siguro iti mood. Adda iti mood ko no kahit ko ti surat no saan haanak nga kape when any other rituals nga mangguyugoy lang itiriknak. Ti kasayaatan siguro nga mang-motivate nga maadaanak iti sumrek kanyak iti musa iti paragsurat ket agbasa ak no sa anak nga agbasa ket agbuyak iti pelikula. Saan nga maawan kanyak iti agbasa. Uray kasano ti kaadot trabaho iti DepEd. Ikak iti bagik iti agbasa iti 15 minutes. Ket no ma-advance ak iti 1 hour ta maganasak ti basbasae. Bonus kanyak metken DJ nga oras. DJ ti panang motivate ko iti bagi. May kadwa ket agbuya ak iti pelikula no masadutak nga agbasa. Kasi adamet basit sadsadot ko na daduma. Ayan. Agbuya ak iti pelikula. Ngem kang runaan nga buyak nga pelikula kadagiti classic films dagijay. Kasla ko madaytay tetikura kon King Arthur and the Knights of the Round Table, Merlin kanan. Adto dagiti classic films iti Netflix itatan nga mabalita yung buyaen nga nailibron ken nagpelikula pa yon. Ket nung basa yung libro na dijay tapos basahin ti pelikula na makarelate ka nga permi maadal mo dijay nga orehan mga dawli-dubden nga basahin. So another is parbangon.
Uri ka sa ti pagpuyat ko kung maiti trabaho, alas 12, alauna iti ipagbangon no wanpas ko kumari trabaho. Agree nga klata iti mga 3:30 or 4 o'clock. Dahil iti kapintasan mo pa nagsarek. Ngayon, jak maawatan iti bagig apo rin eh. No, ako nga, agsusurat ak, pero puro rugi, kadagiti agdama ti susurat ek, hanggang nga may idiblepas. Ngayon itatan, ti pagsayaatan ako na, nga nadoktalak, gapo kada ito, iket, sublian ako, no, at ganito dahiti mabasak nga idea nga at relationship na kadahiti mo na nga sinurat ko, o kagito dahiti mo na. Isak siguro ti manurat nga puro rugi ti sinurat na. Ngayon subla-sublian ako manin. Another is, depende kanyak iti mood. Naduktalat da ito'y iti, susuro act iti multigrade pa lang. Kaya't kung inatang na nga lubong tak na makasurat ka, mga 80% lang dito. Ngayon, apay nga ta nga, uri na tagari iti ubing ko idikat makasurat ka. Iso nga naduktalat ti bagit na depende, gayong siguro dahi ka mood mo. Dahi ta isa-select, dahi ta idea, ken ka. Iso nga awan dahi ti susurutek. Depende no trip ko. Si agsurat, when nasayod ti panagsurat ko kasjay. Tay ko na ako nasayod ti panagsurat ko iti parabangon. When kinagsurat ak ti pamayak kanin siguro injak amo ngem para kanyak lang. Umuna nga ikaw iti title. Manipod ka dahi ka title, agbasbase ak ka dahi title, tapno tumaray dahi ti idea. And another, ket hanak na makasurat idi, nuhaan ko nga isurat idi ima. Uri agad idi ti computer, injak mawagan ti bagay ko, talaga traditional sa dito style ko kung kunat eh. Uri agad idi ti computer, kas lang natartaray di manunod ko ni isurat ko. Iso nga, most of the time, ti kaaduan nga karaga dito yan ko or organizer, when no notebooks, kakasay, when no ballpens, kasi ti adda kanyan, isang isusurat ko di idea. And then, after writing, dahil item na, sinuwan ko na, Scene 1, ipang ko niya scene 1, and then ipang ko niya baba na foreshadowing. Scene 2, foreshadowing ko na kung sa'yo. Scene 3, all the events nga kaya't mapasamak ilistak di jay, or else mapukaw ko. Aging gana nga dahil ito i-develop ko into no mapagsardeng ko man di jay. Into no jak tripen, sa balyak to manin. Basta isurat ko no ano di jay idea. Iso nga spiritual na pa siguro dahil ito when no motivation kanya, when no tigalad ko talaga ket at dalat ta si kasto yung notebook ko. When no ballpen nga isusurat ko. And then, into na maisurat ko, digiti ideas ko, digiti notebook. Ison to meten iti panagkabil ko dito yung computer, panang-encode ko, digiti kakasto nga sample, nga style ko nga at surat. Another, ket, pinadas ko dito kung kunada nga, kasla Edgar Allan po, na nung makainom ka, ket makasulat ka ko na. And try ko lang. Kasi mahili ka nga, itratry something na risky eh, nunaduma. Inawis nagditi gayem ko, hanak talaga nga umiinom. Sa totoo lang. Hanak makaraman ti arak, kore digiti na bumi ti kanta umiinom. Yung pinadas ko di dyan. At gayem ko, yun, ang mom ni Borasi ka, Tarot Ariel. Inawis na, apo pinadas ko at iminom talaga. Yung nakaturo at med. Makasurat. Naturog agad. Kaya, nakukulo ka siya. Ay, sinasamit na ito ko na, ito nga, awan iti, nga kasi iti recall ko, iso nga, depende, iti motivation sa tao, no katanong agsurat. Iso nga, digitay iya, tidbits ko, when no, experiences ko, iti panagsurat ng tapno laing, mamotivate ko iti ba. Thank you, kung naman ko yan, nag-ikat in 1993, so no kwenta, almost 30 years kang susurat niya. So, Well, nam-amiris mo, 90s, 2000, 2010, 2020s. At dadagite ko niya, pag dumaan mo, bukas ano jay atake ti panagsurat jay. So sika kas despite nga 30 years, almost 30 years kan surat, kun makita mo tatanga kasla at tutubo pa lang jay jerik name. Kasano mo ti ko kasla jay panangkitam, kasano ti assessment mo iti Ilocano literature
in consideration with the J90s ang kaitata. So, sano ti anya ti panagkitam? Dahil bracket na kami nga 30 years. Tanod ka, haan ko pa haan nga tuloy-tuloy deta eh. Ada dahil time nga nagsardengak. Oo, nagsardengak kaday takit. Haan ko pa na rin sa inyo bagbagan ni Apo Joel Manuel nga 12 years. Dapat nga agbasa ka kasi lagbasa ti abogado ano doktor. Aya, tuloy-tuloy dapat deta. Ngem siya namin ket ada dahil time nga naisardeng ko, nagbayag. Nga naisardeng ko dahito. Ket idiragyanak manen dayjay nga kastan nga panagsurat manen nga rogyakon tay totoo ko nakuman. Kasla man back to zero eh. Back to zero ako ka. But when it comes to Ilocano literature, nga panagkita tayo iti status na itata, aya adadagi tay kasla sa totoo lang adadamo pa ilang i-consider ko di babay nga amateur pa ilang eh. Amateur pa lang iti benek iti panagsuratan. Uray pa'y nabayagak nga nangugin, ngentay ko namon, stagard iti panagsurat ko. Idadagi iti ko lang yun, manmanon kasi nag-focus ak karon iti kakastitwa, parabasak kasjay. And then, ano dagiti interest nga disruptions, kasjay. Ngayon din na, doktalag ka, dagito nga journey iti writing career ko ket, nadoktalak nga ad-ada nga makasuratak no mafailak. Ad-ada nga makasuratak no masaktanak. Ngayon no nakaragrag sakak, hanak nga makasurat. Injaka mo, agpay-patient sa dete ko nada ko naka, no maitibulak, makasuratak. Yung no na ko mamabalin kat hang payat nga, gapulang tap no makasuratak kat kanay na ka mapilhamit kat nga siya. But most of the time, yung assessment natin sa, yung status ngayon ng Ilocano literature compared idi una na ket. Pudno, adadagiti traditional, very detailed and very comprehensive yung ano, daytay panangibakal dagiti iti panagsurat pwede ko nga basic lang. Even now, ket basic method, ko met amo ti agsurat ka dagiti talagang kasla Ariel Tabag kasi mo kasla Estela Guerrera kasi mga ang gusto kasla Joel Manuel. Pero ang ano ko, ang style ko sa pagsurat, tigitay daily experiences, tigitay asideg kanya nasusurate. Mostly ket umikipot iti lugar ko when no uray pa iti setting na kuman ket iti America when no tinakapasamakan na ket iti sabali iti so alaek latang alaen ti lugar ana kaya naka nga iso ti ikabil ko nga setting or characters kadagiti short story. So basically, dagiti lang talaga asideg experiences iti sa bali. Yan dagiti agdama nga mapaspasamak kadagiti ordinary people when no agdama nga issues iti gobyerno kakasyay. Hang ko nga maala dete estilo iti sabali kasi nga nagdudungo tayo mat estilo ngem anyway rumormet idya ba nawag kasjay nga style ti panagsuratan and most of the time dete sinurat tayo akabibiyag dagiti teachers kakasjay tapno adda relationship na when may padanan tayo yung messages kadi iti masa lagi ko tayo nakapatango ubing tayo kami tigay MSU sinaludsod no nya kanu ti tips ko kadagiti kahit na nabatag surat kasi yung matimbagak isurat yo daydi asi dagiti ko ti puso yo kasi sang kang kamali Oo. ang kamali ang paspasarak and yung medyo ko nakatayin ituloy mo bro. Ako siguro pa medyo ado pa mate oras tayo. Kahit man siguro ka sa salsudo ni Mama Eileen niya ti bago tayo mapandi question 5. Sa additional question nato may nagenti sa lusod ni Bro Ariel. Kadagiti ko rata niya ti assessment mo mata Ma'am Eileen ti Dati sa social media nagbalin niya ko kasla platform iti literature. Siguro iti Wattpad no familiar kay di Wattpad.
Yung iti Wattpad writers, pag tagabasitin mo iti non-Wattpad writers, katakat ingana from Wattpad napan iti Facebook, ado tata iti Facebook group nga iso tinaramid na nga nga Medium o iti Twitter. Kanya ti makunam Ma'am Eileen kada iti kastoy nga modifikasyon. Kaya tayo man ken saan ket adata talaga ti change adata talaga ti panagbaliw. Iso nga arakupin tayo ti panagbaliw. Kaya tayo man ken saan we have to accept it nga dagiti rumor ta iti social media tano dagiti printed basically iti assessment ko ngamin ket basiten dagiti agbasbasa siguro iti hard copies kakasjay ket adadan dagiti mabasbasa tayo iti social media ket tapno convince tayo adun dagiti agbasa kasla ko mga data binuangin niya ako Joel Manuel nga sa Regilap Online Ilocano Class Fiction nga mausap tayon depende kasi sa sa approach depende iti advertisement no kasanom nga itando do detoy nga saan lang nga bukbukudan iti dayta laeng a grupo tano kayat tayo nga syempre usaran tayo iti social media kasi dayti nga ti trend itatay dayti talaga ti uso tatta so no agbasar tayo latta iti traditional nga agsusurat nga i-preprint tayo latta ket awamet gumatgatang kadagitoy ta nakatutok dalatang iti social media so why not convince our dagiti youth nga agnayangay agbalin nga writers iti Ilocano babaen kada ito nga platform babaen kada ito online nga pagbasaan so ano ang gagawin ng isang writer na katulad natin syempre kas lang dito iti panunod tayo that we are inside a fishbowl lang so why not break that fishbowl tapno agwaras so ano dito lang ang grupo datay laeng basit tayo lang ang grupo nga ang mangitantan grudo agsusurat iti Ilocano datay kadilaeng ket kasanwaro den inton mapukaw tayo asin nagtupay ti mangtawid kadagin nga nagpampandugan tayo no mga appreciate kadagitoy nga masterpieces da Apo Tabag kada Apo Avivan no haan tayo nga i-share it sa bali so napintas daytoy social media ket yung status na mayat basically based iti personal assessment ko kadagitoy ubing estudyante sa Ariel Manipod MMHU ado ti agestem uray ag major da iti English when agestem da iti agsurat iti English when Tagalog kasi iti panagkita da kami iti English talaga nga nangato parang yung status mo kapag nagsusulat ka talaga ng English nangato kat ti panagkita da iti Ilocano kat ang mga chipipay kakasya ko mga but then gapo tara ubing tayo pay Apo Aseng Apo Rene kandagiti manurat apay nga hantay nga mang panunot iti innovation tayo to convince them nga ti Ilocano nga lingwahe babaen iti panangusan tayo iti social media ket adaan iti ramen nga naidumduma nga awan ken di mo masarakan no agsurat ka iti English wenno agsurat ka iti Tagalog so ang panunuted in relation to DepEd gapo kada iti subject nga mother tongue under that MTBMLE curriculum iti Region 1, agasem ti mangusar iti Region 1, provinces iti Region 1 ken Region 2, nga manong nga ribong nga teachers, manong nga ribong ubing, nga ipapaadal that from kindergarten to grade 3, ti mother tongue. Awan tulatan maka-appreciate kadakwada. Ket naduktaran ni itoy Ilocos Norte, nga ado dagiti agsasaludsod nga teachers and even dagiti school heads tayo, nga they are very interested kadagito yung Ilocano, but tikurang na are reading materials, Apo Aseng. Short stories when reading materials yung Ilocano for children. If you remember right, Manong Aseng, Basa Pilipinas under the USAID, nag-produce da iti nakadado nga libro, impapa-edit da kada kayo, DJ. Together with the Teacher's Guide and Learning Materials, LMNT, katayo, ni-ishag ka, DJ. Pinunduan iti US dito yung nagdakkel kaya nagaramid tayo iti big books hindi magkurang so we need funds kaya haan din sa inyo punto kaya tirol iti writer nang nanguna ka iti teachers nga writer nga agnayangan nga writer when saan nga writer kaya ag-produce tayo iti reading materials nga Ilocano para ka iti ubing kaya nung i-distribute tayo dito kada iti Region 1 and Region 2 saan nga ta, nga di tayo nga ta maka-convince iti rin libo
nga ubing nga ma-develop, not only ubing but also teachers nga agayangay nga mangitan dudong ti Ilocano. Kaya no daw magyem no anyang ti status iti Ilocano language. Nangato na was saying para kanya tsaka mo awan iti basis ko when it comes to research may panggit ka dito. Yung isa na pintas nga research detoy. Yung based on my personal outlook, iti provincial government of Ilocos Norte ti kayat da nga usaren no adda dagiti bisita da Ilocano nga lengguwahe no adda sa nga ili da nga aga po kadagiti na dumadumang probinsya iti Luzon pas pagarigon kuma iti adda may sa pasamak idi nga ti kayat da nga ipabuyak at ti pakasaritaan di tibiyag ni Lamang in 4 trillion dyan. Ilocano ti kayat da considering Friday iti Tanok Festival iti provincial government of Ilocos Norte under iti governor, pana-introduce dagiti LGUs iti pakasaritaan iti lugar dati ida. Ket Ilocano, ket imagine the audience interong Ilocos Norte ken sa bali nga probinsya ket apay nga ilalove da iti Ilocano. Ket sino doktalan da babaen kadagiti social media nga mabasbasa da kadagiti short stories ti kinapateg ti addaan ramen nga pintas iti Ilocano nga lengguwahe. Dahil pinakita ka as. Malagay ko lagay. Ay, si bro. Ay, hindi kalman. Ay, kaya lang sarono, yung baga ni Aileen. Hindi kalman kami kit naimbitara naman nga nagsao, may isang webinar, 2-day webinar ti PUP, College of Arts and Letters. Kaya naibingay ko nga ti Ilocano literature, kaya may isa kadagiti kapigsaan ken kaka-active one nga region nga imagine ket kasla siguro minimum ti 5 no 10 books a year ti mabaling nga mairwar ti ko iti may isang Ilocano writer nga group mat da jay matila nga may isang manura gapo ta adda da jay sistema nga aje aramida gamin ti kurata study dayay kusla ti assessment ko dati talong aje tagnawa may isa ka tagnawa may isa ka dagiti talong muhon ti Ilocano literature no apay from 1923 kanay takder ti Gumel Pilipinas ingana tataag 100 years no kanay 2023 1923 jay ko na nato libro nga jay La Union binuo dita jay gunglo dagiti kasi siya manurat nga kasi ti ko na ngem naglabas ti 5 years 10 years nagbalbalo tinagan na ingana mabukolton nga Gumelen lagi siguro ti ko nya iso nga nagana nagpinta si bagbagan ni ko Aileen nga maka-create talaga di pa ubog iti Ilocano literature. Yan adi lang garo ti problema nga may sano maminsan. Ti appreciation dagiti kakabsat tayo kita nababa iti panagkita da niya iti adi native no regional language ta siyempre dimalan tayo ti proseso ti kolonisasyon dagiti Kastila then dagiti Americans. Yung kahit ko laman nga ibagat at nga rabi nga kasla dati kalkalpas ti Nobel Prize. Amuyo ka di kakapsat nga dagiti Russian writers kasla ko man ni Boris Pasternak. Dagi nobela na nga nagana Dr. Sivago. Kahit madimot nga nakasurat iti Ingles iti nangabak isona ti Nobel no di kat nakasurat iti Russian. Caucasian ti original nga man na. Iso nga medyo siguro nakatuon na panagkot ita dumati English ng kita nyo iti Europa kuno dita Latin America ti susaranda daji ko da bukod da so kasla met ko man no daji ko na ni brother ko garot Ariel Tabang ngano baka no ilaban dagiti sinursurat ni Apo Juan SP Hidalgo nakasurat iti Ilocano ay ket ko dayjay kumbaga makita kumbaga yung authenticity gamin adijay Dajay. So nga kahit kung maakuayo ko maamiris lalo dagiti listeners tayo nga ikan tayo iti nangato nga ipatag tayo kanya iti Ilocano language. Siguro bro kat ko umuna na kitaan dagiti ang surat
kung dagiti Ilocano mismo. Kanya kami tirason nga agsusurat ti may isang Ilocano, iti Ilocano. Kat siguro umanamang mo ti kadon kanyak no baga magsusurat kay iti Ilocano. Kanya sila kayat mo tag istorya para kadagiti kapulyam kasiyay. At tamalag ko tagi nya na lagi tatay. Kaya sinabansud ta tagi tips saya. Kat masapol ko na gaya no mangrugrugi kag surat. So malaksi nga si dagiti riknam. Ure kaskasano at dati may isingit mo nga may papanitikin na Ilocano. Ya? May papanitikin na Ilocano mas pagarigan mangan. Hang ka latabas na mga andap mo latabas na mangan eh. Ti sida andagat wali nga pinakbat dinengdeng. Ano bagnat. Ay di bagbag itay. And may inaayag iti ko iti social media. Sanmot nga kuan eh, sanmot nga foreign ya, sanmot nga ganggang na nga ayo dati social media kadagiti Ilocano tatan eh. Tano kita dagiti meme ket kabailan damot ti agiti meme Ilocano. Kabailan damot ti agaramid iti kuay nga mainayag iti issue iti kuan eh, iti sangalubungan eh, makarami dati kasi nga meme Ilocano. So kay ko sa inyo bagbaga tayo tanod nga adamot tin engagement ti Ilocano iti social media. So mabalin unay nga mausar dagitoyen nga platform tapno maisirek dagiti ko dagiti mensahe nga kahit tayo nga idanon. Ngayon una na nga tiyempo kat babaan lang iti short story nga medyo atindog wano nobela wano daniw katangkat addan dagiti nga platforms nga agur-uray kada tayo nga Ilocano writers nagbaling nga creative no kasano nga master tayo mausar tayo dagiti nga platforms nga siguro nagan natin pangtig na yung magkadagiti dumapay nga writers nga medyo focus daw na iti politika. So kito sa way nagtutuloy tayo despite nga dagiti nga paspasama kitag lawlaw tayo tan tayo nga maiwalin la tayo magtutuloy la ta ka journey tayo kas Ilocano writers inya kaditi role tayo kas Ilocano iti Ilocano community tatay nga Ilocano writers nga isigway ko man ay saludsud tatay ni Leo Tejano na di Leo nga tatay nga Ilocano ay tatay nga writers ket ko konsensya ti ili pagubugan tinakam datay dagiti mangipaay ti kananakam so datay ti mangi waris tinakam kadagiti different social media platforms nga adon ti Ilocano ditoy kasya so day bagbagam tanod nga balintay pa nga mas creative. Anya dagiti forms nga balintay nga aramide. Malaksi ti short story, malaksi ti writing. Kadami na yung kadayta tanod kasi tinotion tsaka mo ng alpaiso no pakabasulat dito this is my observation observation ko lang dito na no kaya dakiwa si bas daklata no kaya to na daklata but this is my opinion kayat mga saon nga no nakaipablaak kan iti talong when no upat nga dani stories dita magazine tayo di ba na kaya manurat kan kasi yung feeling is you are already a certified manurat. Pero iti pa nagkunakas, iti panirigat ket saan aging mo nga ikumit iti bagim nga agsurat, agtuloy ka nga agsurat, aging gana nga matay ka, aging gana nga maungaw ka. Dahil iti commitment, may isang commitment ka galing ka manurat nga in spite ka dagiti ado nga pakakomikuman kayo, isaray-saray tayo kumadiging. Ngayon, ado dagiti dadu mga min nga tinotion da. Kasi narigat no, masyado nga dati kung agdataw nga manurat, ket, naglaing kan, manurat kan, ket, kastoy. Narigat, kasi na ubing no, kanayan mo i-press na ubing, no, kanayan mo nga daydayan na ubing, bumaba Bumaba the confidence na. Kasi lang ti panagkita na tibang ginakit. Nakangat nga to, without nga i-balance na, i-control na tibang ginakit. Same is true. Makabaso lang talaga. Same is true siguro kadagiti writers. Same is true nga, even naka-publish ka pa isang pulo when by oray, sige sa pulo. Ano pa kayo agbaling naman ako nagsardeng kanteng nakasulat ko dyan. Awan to itirol mong agsurat na mga tandudo, mga sar, itibot ka nung lingwahe.
Saan ka ba manurat? But feeling mo, kahit naka-publish ka na yung ay manurat pa pala, parang emotion niya is wrong. Parang lumis siya sa sinadagan. Kaya ang gagawin natin as Ilocano writer, ipantayo, iti-commitment tayo nga, ang tultuloy nga sira. Ang tultuloy nga, agi pablaak, agi tultuloy nga, man develop when no, ang surat tayo. Ang surat tayo na ganyan, haan net lang nga para kada tayo eh. Mm-mm. Ang surat tayo para mabasa iti sa body, kada iti lesson nga mapunot da kada iti sursuatan tayo. Ang surat tayo tapno magbaliwan tayo ti forma ti lubong nga haan nga na form kas lakas di kuma nga di kang kanain ko ibang nga ang surat ka ket gapu tapno makaipa-block ka lang kas lakas di kuma. Pero may sa commitment iman nurat ipapati tayo nga may sa dating gift nga nagapo kini Apo Diyos. So, why not kasi kati na paraburan iti kasta nga talent nga man mano ti adda iti kasta nga kagagalad when no talento. Apay nga hantay mo sa rin. And may sapay ket masapol nga ang surat tayo masapol nga kaantayo na nga bukbukudan ita. But we have to share it i-share tayo kadagiti agbasa-basa. I-share tayo amin kadagiti nga kasi nga tiko na tayo bakit tayo mga grupo. Kasano nga nga makaawis tayo pa eh. Ket adda talaga dita dagiti writers nga kaantay nga mabirukan nga mang-develop when namang good sa dakwada kasi dagiti panangidoro ni Apo Joel Manuel iti kabuayaan ang kunana. Pasapol tayo ti kakasdi nga motivation eh. Uli adda pa king kadagiti git na ti mga lukoy talaga kunta kasi nang nabigot nga ma-develop dagiti pada nga writers. So, commitment ken may isa nga sapata, may isa nga gift iti panagsuratan haan nga nakapablaak kan iti tallowen no patlaeng iti bandaw ket manurat pa kun para kasla. So iti dati. Okay. Mayatak na ko ng mga kotano dahil commitment. I-commit mo. Ako nga si kagad Ilocano writer. And agbalintay nga na pudno ka dahil Ilocano writer. Ilocano ka nga manurat. So, saan ka basta manurat eh? Dahil kin Ilocano. So, kas may isang kamang may isang ethnic group, may isang regional group. Anya naging kan nga aramida, anya dagiti masapol dati nga grupo nga mabalin mo nga ipaay kas Ilocano. And writer. So, saan ka nga propagandist eh? Saan ka nga propagandist? Saan ka nga artista, writer ka, kahit na nga sa bunti writer. Saan ka sa bali pa yung journalist ngamin eh. So, sursurat ka, gidok dokumento ka, iti, anya, tayo kina Ilocano, asasiyay. So, siguro, kang kanayin mo nga ibagbagatay ka dagiti padang manor nga bibuya nga encourage sa ida itignay tayo pa ida no pa amu damot siguro dito hindi duma nga talaga masapol lang kay mas ma-articulate tayo pa dito nga misyon dito nga misyon mas ma-articulate tayo pa tapno na ganan tanong yung kuram tanod nga despite ti kabasit tayo at ti marami din tayo at ti maparanoy tayo pa When kadagiti ko mga panawan ket kwa ti goal tayo ket ag-convince kadagiti adda ti talento nga writers. Oo. Ag-convince tayo kadagiti kasi adda dagiti hanpay na talaga develop. May sapay ket nagtandudo tayo iti ibinggas tayo ti sursuraten tayo ti kultura ti Ilocano ken kina Ilocano as pagarian ko madete kung nga dagiti tribo wenno ethnic groups dito Ilocos Norte. Asino ti mga dokumento kadakwada kadagiti aramid da kadagiti tradisyon nga kanawilan babaen kadilain kadagiti sarsala wenno presentasyon haan kadi nga mabalin nga dokumento ket data ti role dagiti writers dagiti Ilocano writers ken may sapay no ngamin Ilocano writers ay no ngamin Ilocano ti usaran tayo kas lang nasaysayod ti panakaawat no dayjay ramen ti pagsasaritaan ket no ipabasam data nga sinurat mo in that particular area kadayta nga ethnic group adda nga maawatan dae kas pagariga DJ Kuma Adams
Anya digiti tradisyon, digiti isnig. Anya digiti tradisyon ken kanawidan nga sa kunong tempo. Han ba mabaling i-dokumento? Han ba dito tirol tayo kas writer? Well, Tapos i-dokumento digitoy. Contento ti panawen, nga digiti sa masarano nga henerasyon, ta nasurat digitoy. Ma-appreciate da nga kastigayan ti kanawidan ken tradisyon. Digiti nga tribu da. Ket no babaen laeng iti sarasarita wenno istorya wenno basalin-salin kasi ket awan unang anday ta ti social media. Unang anday ta iti dagiti bingen at ito nga nakatungkol ta. But no na i-dokumento dagitoy, na ilibro dagitoy, na isurat dagitoy. Adon to basbasain dayta tribo, adon to dayta basbasain dayta ethnic group nga agbalin mangtutuloy ito iti dayta kanawidan ken tradisyon kadayta particular nga grupo. Ano din all? I-check kumapay niya. Ado dayta gamin programa iti .ed mo iPad. Isang agdirbi mapampanulag tayo no daduma na ado dagiti tradisyon da nga paka-amazan dagiti students, paka-amazan tayo na di pa makamamo kadayta nga tradisyon. Ket hulos na mapukaw to Sunday, later, awan ti mangitang video, awan ti mga dokumento. Ket siguro, awan tayo pinaraytan tayo iti pa preserba iti tradisyon, ken kanawidan din iti Ilocano. Ang saan laeng isasao tayo, when no, ipasalin-salin lang, yung nga ta, nag-inibro, when no, ipublikar tayo, di iti pastoy, nga kanawidan. Tapos, ang tulpuloy na ta, tas pagarigan po man. No awan ti nang isurat ti maipanggep iti Isla Purikawa kasasungan ket no hangko nabasa daydi amo kadipay at kasi nga napasama or when no dagiti bituin ti Rosales kadaydi particular nga lugar when no dagiti experience na kadagiti nga panangen no saan nga indokumento dagiti manura amutay kadipay kadaydi ang mga henerasyon ket babaen iti social media dagiti ang tanong mga kasama iti daydi nga panangen ket no social media ko na baka mapukaw to dagita ano nga document kita kasi nga nasa teknolohiya tayo so it is very important at dagiti na i-print na dokumento mo para ka dagiti nakastoy nga ano nga haan tayo laingan nga agren iti social media kasi ganto tendency na dagito mabasbasa tayo babaen iti internet when no ano tas lang dapat nakapukaw na but when it comes to printed, i-dokumento tayo, digijay, babaen kada tayo nga manurat na. Well, agpeso unay jay ko na ni ko, Aileen. Dahil role ti writer gamin kakabsat ket ko anya, nagana, very crucial talaga, tapos ma-preserve dadi kung kunada nga, people's memory. Di people's memory, data dadi may pasa-pasa nga, sirib no nakem kadagiti generation by generation iso de panawon ti oral kinasaw de hampay agsursurat dagiti oral tradition pa iti kasi ti kwada panagi-translate then simurat ti literasiya nasurwan ti tawag surat ken bigana may dagiti print kurditan gana may ti papel impresa gana tata. Iso nga dahil writer, very ko talaga. Kaya ko lang man siguro nga inayot nga kay panagadal iti history, kaya dati kung kunan tayo nga literary history. Dito kat naisi na nga disiplina, siguro lagi pan tayo, nga insuro dati history kanya tayo, kaya sa bali, aday ito yung literary history, nga mabalin nga sarmingan na ti literary history, dagiti awan nga bambanag. Puno datos iti may isang ajayan o kasano dang insure ti history kanya tayo nga naka-base iti bulan aldaw ken tawen kasi iso nga laod di mat insure dati history ket kastamot no saan dagiti important dagiti medyo paspasamak nga dadakkel yung iti literary history ket madinga kasya iti ko na di ket lang ibaga the writer ket considered nga historian dayjay historiador tayo nga manurat poet ka man no fictionist considered nga historian ta hanggang matagbalin nga effective poet no fictionist no hanggang pamilyar iti history di ba so nga di ko natatay ni Aileen you need to read for you to be able to write dayjay okay so Brother Ariel, anya na di pan. Next question.
Kuha, anya mo dagiti ko tanod, paka kumikumam ita kas manurat, kas pagwadan, kas trailblazer, dagiti arami din yung nga sarigilap, dumapay nga kuha, nga arami din tata. Anya dagitoy. Iti agdamat o ado ti pakakumikuman tayo atam talaga apo aseng umuna ket ti trabaho syempre trabaho. Siyempre, this is our bread and butter pa rin. Pero may kadua, the tip ko panakailibron, at ano na rin natin karami, ikulit keng kati, may kadua ka libro. Dahil ti pagpuyatan tayo, isang padayawan na ka din. Kasi, itaw-tawan ko, ipilak yan ka, dito ay ipuyatak nga may kadua nga libro tayo. Kaya, nga, your oros tayo tata, nga pakapuy-puyatan tayo nga tatlong araw ada iti dokumento tayo nga malpas para iti may kadwa nga libro tayo. May katlo ket ti syempre back to school Ada tayo ulit iti graduate school agsubli tayo ti eskwelaan. Dayo ti may sapay nga pakakumikuman tayo. And then may katlo dito sarigilap nga bambantayan ni Apo Joel Manuel nga dapat haan nga maawan talaga dito dapat ma-maintain dito yung sarigilap online fiction kasi nga nakadado ti followers tayo because of your initiative. Sikat magbebesan mi Apo tano na sige isa mapayat ka dito ito man ket ada na panonood ko man i-share ni Apo ni Uncle Joel Manuel when it comes to inuman kada ito ibang bagay tatay tong datay haan nga pwedeng maawan dito sarigilap kasi nga adong ti masumusurot ka dito nga adong meten dagitay agsusurat nga magkon-contribute iti sarigilap online Ilocano Flash Fiction kasi sapay ko mga daw-dawat dito may kadong nga bandawag iti online kas lang baby bandawag ko dito that ito dito ti dream dito ti makita ko since nasa social media tayo ay di tayo modern tech tayo kailangan ma-maintain yung sarigilap agbalin nga anak ko matimanawag detoy isang whatever happens kung kuna haan nga maawan ti sarigilap anya ti mo paspasaw na uray pa kabubungan ti ulo ni Apo Joel Manuel edit no kwa kadit sinurat mi ala ano sandan anarod for the sake of Ilocano literature and for the love of Ilocano language kailangan ma-maintain daytoy. Another is, dagiti parang gitara-translate tayo, pagpadasan tayo dagiti gitara-translate, iso nga, I need your help, Apo Aseng, kaditi parang kulkulit kuting ka, kaditi libro tayo, iwaras tayo daytoy, yan may sakit daytoy, short stories for children kuma, nga proyekto tayo para iti-DepEd, kasi masapol, dagiti numero 1 ang masapol, iti-DepEd, iti agdama. Since at that new normal and modularity style iti panagbasa, masapol daw na dagito ibabasahin material in Ilocano. Kaya agkurkurang da iso nga paspas ti managsurat ko paspas ti gunay. Ti panagsurat ka dagito ito na may kamakan tayo kung makadito school yan ti problema mi dagiti editors adu met ti pakakumikuman kailangan met ti mapalis nga nasaya at iso nga ore kas ituloy tayo lang dan tulata time na at least makargi tayo. Dagiti pakakumikuman tayo kadagiti agdam. Okay. So mayat na yutano data dagiti mo ti masabol tayo talaga. Kali sarigilap ko movement may isang movement na ilungalong yun. And kasking ka individual nga manurat adu kumapay ti kasi ti ka karigtana medyo nagpansa and no pa damat dagiti ko dagiti madmadlaw tayo nga sa bali pa nga individual nga damat dagiti bukabukbukudan nga proyekto nga ma-appreciate tayo dagiti karamit ti dictionary dagiti karamit ti mito da Apo Boadilla dictionary da Apo Contillo and dagiti kumati nakikita. Dagay ko mati maaramid tayo nga despite nga manutay lang, mabibilang tayo lang nga talaga nga Ilocano writers ikumpara sa bali pa nga grupo.
ngam no agunay tayo amin. Ay dito ti marami dan tayo. Ikas ko nam nga saan tayo lang ako nga mapnag iti no inya taddan siya nga masapul nga at panunot ti pati sa bali. So nga madawa kamat ko pa ni kakatano Jewel nga dati ilunglungalo na may papanit ti pelikula. So, Well, ti may tulong tayo kang kuha na. well, inaintay di siya, ilente ni Apo Joel Manuel, napintas si Jay kasi pang pelikula. Agarami iti pelikula. Iso ti makadugtog ka na metata. Iso nga, di kailangan na dahi kat advertisement eh. Iso nga dapat iwaras tayo dahi panaka mayat nga participate, especially our students. Tap na ma-develop kami iti baka ag-interest talaga nga mapan iti film. Usap na iti Ilocano nga lengguwahe. Kasi siya may tigilin na iti parang usap iti Ilocano nga lengguwahe tayo babaen ka iti film. Kat who knows, dahil ito ti mangitundakan ko na, iti ko siya in New York, when kita Cannes Festival ka kasi kuma, di tayo ano Kasi kung kuna ka na, dito probinsyano, daka mo, taga ng artista di dyan. Hindi film, tinagapon na. Ni Coco Martin, probinsyano, di ba? Nagapon iti film. Oo, dyan tinag-start na. Kahit ko lang ako baka malipatak. Dati magbagamo niya nga mabalin tayo nga way dati nga makagteng iti rebeng na madanon tayo nga saan nga agrekta tayo iti English kag surat, di ba? Yung nagmayat tayo feeling nga si kakas Ilocano nga kas may isang artist ng Ilocano, dahil craft mo, dahil works mo, isudat yun lang kuking ka iti naduma-duma nga luglugar and agsao ka may papaniti grupo may papaniti Ilocano mas diya so nagmayad yung kitain At dahil tinabasak na may isang film may panggap iti film dahil Amish kunana ako aseng isurat da may isang ako dahil kas lang may isa lang parang dito may panggap ka dahil Amish dahil grupo dahil Amish ket namamuta dahil i-check kan dahil kan babae ka dahil festival kat who knows dahil mo obraen ng advokasya ni Apo Joel Manuel kat suportahan tayo kaantay lang dayaw na dahil dayaw dagiti Ilocano ket ko na Joel Manuel kad no kita anda kung dikit di dagiti Ilocano laeng ken may sa dati nga panangitandudo iti Ilocano nga lengguwahe ken ti panunutan tayo dahil ito mapasama kasi no adda ka iti gumil adda ka iti writing iti Ilocano language dahil ito iti manglukat iti napintas arwangan nga sumrek iti napintas nga environment para ken napintas agasat mo isa ka na doktalak daytoy nga no once nga simrek ka kada iti baneg ti panagsuratan especially iti Ilocano nga lengguwahe daytoy talaga kadagit estudyante iparangarang tayo nga daytoy iti manglukat iti ruangan pinaimbag agasat di tayo amo iso arad nga interview nga po Diyos kung kuna kadakwada daytoy nga talento no if you remember the parable of talents ano patorogen daytoy ka talaga nga isublinokin kangin sa ren daytoy lokatan na tiruangan handlang ruangan ti lokatan na ikaten na po iti bubungan ti balayo iso ang kailangan natin to convince our students nga daan iti talento akastoy is to convince and to motivate them by showing them an example. Example tayo ni Kastoy, ni Apo Joel Manuel, nga nalang agarami iti film, hang kakatang ma-motivate. So we need influences. Napintos na iti question nyo tatay, kasi masapol tayo iti influensya, iti pada tayo nga manurat, tap na ma-motivate, dahil reget tayo matlaing ang surat. Yung si Katan get bukod mulatan nga bagi without any conversation at all. Awan ang pagbalbalinam. Siguro bro Oriel. Fine, bro. No may panggap siguro ti influences na pintas nga ko niya. Mabuya dagiti ping dagiti indie films nga ti medium nga lengguwahe nakit dagiti either ethnic language o regional language. Right. Aji ikwa napintas aji nagana. Daji indirect ni Christopher Gosom di taga Bayambang Pangasinan. Dati ko Dapol kan payawar nan Tayog. Itong Ghost and Ashes of Tayog 1931. Daji kat ko daji nakadanon iti Japan, Korea, nakadanon sa Berlin, Germany.
Dadya te ko na gum na gana. Ajay dam te por problema garod nga may samet ket dadya no kasat no nga inot nga maipasagap sa puno maipaawat kada itubing nga no sa ano da nga kanya lagi i-appreciate iti language nga nagana di baga patawid iti bukod iti pulida mismo. Dadya ta isa na tayo gamin no iti kang kantaan dagiti ubing tatano dati anak mo. Nagana jingle bells. Oh, English man ay. No saan magbuyad dati TV. Kanya Kaya, daya Cocomelon, wano Blippi. Puro western niya. So nga, ayit struggle ti ko eh. Kitam na jay ubing pa lang, pampaturog ti ubing. Nagana, western namin. So nga, nagdakil nga start nga ko data. Kumbaga jay, for problema ni Apo Joel Manuel nga atindog talaga nga process tapno kasla handa nga ma-educate ti ubing no di ket ko eh. Kasla mang create ka ti barbaro nga ko eh. Ada malagi po Nagsan kadeta Apo Rene. Ah, kuan. base kadeta motivation nga kasano nga i-convince sa bingkap ng usarin na dati lingwahe nga babae ti film. At dito yung programa ko nakmanin ni Apo Joel Manuel. Apil ni Apo Joel Manuel kat na-convince na dagiti ban na student, si EJ ban na, nga nagdrama. Numalagi po nga nag-portray na dagito yung drama is na EJ Gumil Convention, EJ Cagayan, Santa Ana. Santana. Naglalagay dagiti nga ubing. Kasi depende rin kasi sa talent, sa interest ng bata. No, dahil talaga pag-interesan na. Nga nang naglalaing dagiti ng ubing. At dati grupo da EJ Van na National High School during time of man Uncle Joel, Principal DJ. At nagbukanegan da, nagdrama da, nagdadani da, kat nagpintas iti ano banat da kadagiti. Kasi ang pudpud no lang tan, yung drama da iti radyo, katas DJ. Kaya pinadas dito, iso nga, it's not only nga i-motivate na dahil dapat ada dahil cooperation ni writer ni teacher dapat motivation ni teacher DJ iso nga Well, babait di tulong dagiti Ilocano writers ni agedit yun ang agaranid ka dagiti script maipanggap ka dita nga ipakita dagiti ubing panang motivate ma-motivate dita adut talent sayo iti drama kada bukanegan di tayo lang makita kundi tayo lang Well. ma-discover. well. Dati ni bro, ni imbaga ni kwa. Dato ni viewer tayo ni Opinaldo, ay say Dayas. Yung tibida dito ikat ni Carrotman ti Carrotman. Bagyo. Ni Carrotman. Dati nangaba di ko mamatay New York. Data. Isang warda kwa, di nakakaman tinga. San na mga tinarget da jay ko eh. Ang bida iti pelikula nga Inderehe, ti dali ginalatak nga direktor o no introduce ti diktidak nga nga kumpanya. Hindi kat nagkapuji baba na hindi film istoryada isura nagakam nga dati nga kina Ilocanom tapos na i-express mo iti may isang art form dati ti mangidanon kin kakiti no dumadong mga lugar tapno baling ka nga taga Kanawag may kumanin ti may isang puli nga daan mo dagiti kakasti nga kanawidan kababalin siya. So dagi ko mati maamiris pa dagiti daduma o dagiti gayangay manurat nga saan nga nasken nga targetem ti lengguwahe nga Ingles tapnoan niya aklo lang siguro mga nagdirekta kahit Ingles mga siyempre may abay ka kakasiglat nga English writers sa mga tagabasitan dapat lang na igapuan basically may katlong lingwahe na yun umunat Ilocano sumarong Tagalog may katlong English and kahit ko lang madakamat siguro di kaya mo malukatan na tinapo option nila mga may sapay nga mga gaw-gawit ti panangabak na iti Nobel kada jay panang surat na direkta iti Ingles dagiti nobela na eh. Api nga hamong sinurat iti Ilocano dagito eh. So anya ti asino ti istorya dagiti Ilocano dagito eh kat duma dagiti istoryana. Api nga sinurat mo iti Ingles para sa jay. So
kung kunamon bro kanina natatayan nga ti word nga ino sermon. Ay, di kini Boris Pasternak. Ay kaslawan ni kinapudno, sinceridad, Ay, authenticity. authenticity. Okay. Well, authenticity. Babae ti bukod ng lingwahe talaga authentic na to, pudpud na to nga nagapo iti ko baba ko natin latan tanong pagbigyan tayo baba nga atom. Siya. So Actually bro, naganda, dagiti no survey am kitam dagiti panakasurat iti dagiti nagabngabak dita Nobel for example. Ni Pasternak insurat na ti ti Brazilian language na di Dr. Sibago. Ni Mario Vargas Llosa. Okay. Spanish ti inusar na. Ni dato Indian poet nga ni Rabindranath Tagore. Bangla. Ti ginamit na nga language na. So nga dagiti may siguro nga ma-realize dagiti listeners tayo natang ore so nga ma-appreciate ko uno na dagiti OFWs nga Ilocano. Ta ore adda jay siguro Saudi Arabia uno nyaman dita. Dagiti dandanaw da nga ipopost da Facebook group da maragragsakan na una nga mangbasbasa ta ore adda diaspora. Yes. O data piece of the goat na pintas deta launa. Well. Daday ket ma-express dala ti authentic perspective da wenno iti kinanakem da kas may nga Ilocano. So nga siguro da ti challenge na ta. Kenda ko bro. Experimentation. Baka mabaling kasi da siguro may sa rigilap ni Ma'am Eileen convert tayo iti painting. Kuno pelikula. Gamda pelikula gamin ko datan kumbaga from novel to film data tinako tayo na mabaling i-convert mo no dajay sa rigilap nga may isa i-convert mo ti painting. Ti pampaman kita doma nga pagpadasok mo dajay from poem to wood carving. Mabaling i-convert mo di gamin Dahil ka kasing experimentation, mabalin siguro. Nabuya ang film nga The Ballad of nga anthology of short films. Sige sa rigilap yung tanod. Let's say mampili ka tilima in short film din mabalin yung pagtitipunan to ay kasag. Sa bagay kasi di proposal ni Sir Joel. Galada ka nagiti sa rigilap kasi nga agbayag lang ti 8 minutes 8 to 10 minutes lang dyan. So nga bagay na digijay sa rigilap. Good na dyan, good. Kaya dapat kat ma-edit matlaing digiti dialogues kada tapos napitas matlaing ti grammar na. Nice na yan. Kaya mabaling nga ko mabaling na ko sa dagay gabuta may sa iso nga nga nagsusurat ti novela nga comics. Mabaling na ako sa dagay disiplina iti ko pa nagsurat ti comics. Do ko sa nagi panagi-frame dagiti eksena. Makatulong dakal nga tulong dayay. So kahit ko sa undi doy mabali pagtitipunan nga talaga dagiti genre tapno maka-create iti sa bali pa nga napintas nga genre. So was jay and nyapay bro. Bro, napit na ako na siguro bago tayo lipasan dito kanya siguro ti message ni ni Ma'am Eileen kadagiti nagana viewers sayo itang Arabi bro, sakbay message mangbasa ti may plus fiction then mangbasa indirect tam to the message na kadagiti ka readers. Unta iti ko dito orayan dagiti viewers amo Ma'am Eileen. Ibaga kanyang ti napudno niya. Dito inuman talk show by next year di tayo mo no dati tayo trending very trending no natin nga show so nga very historical dagiti nga moment so nga masapol nga magibingay kayo matiti dagiti viewers tayo namnamain dagiti ay ni Ma'am Nuneria Rebolledo ide ko
dumaniw deta. So nga wa. Dawa niya. Siguro kaslan ni sino dato yun, di may isang followers na dito nga bakit siguro nga gin-inaw duha ka target agdangdangag tinapayag na nga wa inuman. So nga katangarabi bago ginana siguro kita makapa may kat iti bannog na ti agmalum nga panagtrabaho na no mangag na ti sa regilap. Bro, Ma'am Aileen. Kinag-shout out tapay kadagiti ko dagiti na anos nga mang tatak nga mang buya kadata Des Ladi Opinaldo ni Ros Calvoriado Gacusa, da Estela Bisquera Guerrero, dagiti regular dagiti mang Dylan Disnora Baisa Matias, Jing Tabladillo, thank you. Ni Archie Anipot, kata ni Manong Pit Daldulaw, medyo Yeah. sa lang ako Uy. Great ko mo kaya ako. I would like to take yeah. Tatang ko ni Daldulaw, isuon ko na king ko ana kita. Isot na kay iwan kanya ko po din. Ngong pumil, thank you Manong Pit, iti kadam dakkat influence ako na dakamat, dakkat influence ni Manong Pit kanya kasi iso na ti para bagkat iti trolling, hindi mo makami di patio. May luglubag ka. Dakatag kakako niya. Dakatag kakabat saya. Dakamit yung kakabats, Manong Pit Daldulaw, Oswald Valente, John Buhay, dagiti ka gusto dito gawin, lalakay na itatan. Wala. Dito pa, Damang Marlene Del Rosario, Bernardo Gamueda, Ronnie Alvarez Nolger, Elmer Buduan Gamulo, Poroilan Agustin Mangoba. Thank you. Dio. So, tatakat, yung tayo saksyan ti panangi perform panangi pabuya ni Tanod Aileen Rambao iti may sa regilap. Sa totoo lang ete ko ma-part iti gulgol ti ibasak sang kabasit when no mabaling pagbukanegan na kuman apo really sa tiportek ti agbukanegan kasi kasaod na pili but then dito iti dito laptop ko remori sa regilap dito nagsursurwak lang. Pwede ipupod na. Napaulo iti dulang. Namarbangon dagiti mangalap. Kakadwa, tumapugta yon. Limugan da iti bilog. Nalilak ti baybay. Awan oray karasakas wenno alon. Wenno daluyon. Makatitiling ti ulimek. Iwagis yun ti tabukol. Kumalibagtong dagiti ikan. Nagduduma amaris dagiti ikan. Aduda, nakaad aduda. Ken aduda payita. Inwaris da dagiti nakalapanda. Simungad ti maestro. Paglalasinan nyo dagiti ikan. Dagiti saan amasida ipakniyo ida. Dagiti nabusog ilasin nyo ida. Ala ida sariyon. Umay amin amayat amangilanglang iti dulang ti pagsagatan. Yeah. Idi magrogrong pala dito iti sa regilap idi rogong pala dito sa regilap nga agaw awis kami kadagiti mayat nga makikapeng iti dito grupo. Nanakim nga grupo dito sa regilap online Ilocano Flash Fiction. Grupo dagiti manakim nga manurat pero very good. very good. Kat mensahe tanod kadagiti fans mo. Okay. Lagi bas ko net ko. At ko sa bagay kadagiti agaya amateur na ko lang. Agsusurat ko lang ang surat ang ganay tata. So ilang may ibalakad ko met diti imbalakad ni Apo Johnny Hidalgo tapno pasalin-salin di siya nga susuratan tayo ya. Agbasa ken saan nga mabanog nga agbasa ken agtutuloy ti agsurat. May sa commitment ti panagsurat ken panangitan dudo iti Ilocano nga lengguwahe para kada tayo amin tapno saan nga mapukaw daytoy inayayat tayo apuli ket tay ko na ni Apo Dios no daytoy inted na nga talento para kada tayo usaran tayo tapno saan nga pukawin para kada tayo ket agyaman nak launay kadagiti amin nga nagdingeg ken to God be the glory talaga may isang dayo daytoy kini Apo Dios tapno ipakita tayo tinaindaklan nga gapuanan na babaen kada tayo nga manurat ni ito. Thank you so much and God bless tanod. Just tagina mo tanod pinatgam na ti Kiddomi may makipagtaknay na iti inuman. Thank you kadagiti kankanayon nga makipagtaknay na kada kami. Iti nga
programa tayo. Gyaman kami, bro. Agyaman na Ma'am Eileen na niya, nagana. Kumadi kami nga narigatan nga, ng awis kanyam. Actually, tinaragsa dito, dagito yung viewers tayo, nagbali, dahil kami kahit inuman, aside from siguro sa talk show ti labas na informative mutlak and may isang forman ti education platform may educate dagiti listeners tayo dagiti fellow writers can at the same time party ti commitment ti Ilocano community nga ipurso na ti Ilocano language and literature in this contemporary na nga panawen. So nga napintas sa unay. So nga sabi ko matasan nga muma dagito viewers tayo. Manay nayunan pa ko makin. Hopefully danton dagiti sponsor tayo nya rumor dagiti ketchup, soy, patis, pastan. Di tayo mo. The t-shirt din Ada t-shirt din baka sumaran nandun pati Tiangge Ilocano bisitahin niyo lang yung page na po kahit yung tagpamarket nagpamarket yung kamiseta. Thank you Manager Derek Marcel Epiabes. Kay Kastabay just tangina and para iti sumaro naman nga inuman ibang sumaro nung Domingo. Domingo. Tagi oray niyo ti pakamo may pabalanti sumaro nung guest tayo. Thank you, Tara Darian. Thank you, Sir Rene. Thank you, Mr. Thank you, Ma'am Eileen. Thank you.